Günaydın arkadaşlar. Bugün kahvaltımı göstereceğim ama ondan önce şunu söyleyeyim. Dün ben hiç su içemedim. Bugün şu şişeyi elimle içeceğim. Hani bardakla içmeyeceğim. Çünkü bu şişeden 2 tane bitirmeye çalışacağım. Pek mümkün olmasa da. Ama birini mutlaka bitirmem lazım. 1,5 litre. O yüzden bugün çok su içeceğim. Önce onu söyleyeyim. İçmem gerekiyor. Burada yarım salatalık, 3 tane çeri domates vardı. Bir tanesini yedim. Bir tane yumurta, zeytinyağında, az zeytinyağında pişmiş ve peynirim var. Devran'ın tabağı da burada, o yedi gitti. Bir yumurta yedi, zeytin yedi, domateslerini yememiş. Salatalığını ve yumurtasını, peynirini yemiş. Ben zeytin koymadım kendime. Canım istemedi bugün. Bugünkü kahvaltımız böyleydi. Kahvaltımı yaptıktan 1 saat sonra, bugün zaten geç oldu kahvaltı, saat şu an 10.30. Saat 12 gibi, 12-1 gibi de bir Türk kahvesi içeceğim. Sonra görüşürüz. Bugün temizlik yapıyorum. Temizliği çekemiyorum çünkü zor oluyor. Hem de şarjım az. Hızlı bir şekilde yapacağım için sadece şu makine kısmını göstermek istiyorum. Şu makinenin içerisine karbonat döktüm. Yarım paket şu bu A101'in mi BİM'in mi artık karbonatın yarım paketini komple döktüm. Bir paket de dökebilirsiniz. Hiç problem değil. Şöyle şuraya da şöyle bir limon koydum arkadaşlar. Üstüne de gördüğünüz gibi rafa. Ve sirke dolduracağım. Bu şekilde isterseniz boşta çalıştırabilirsiniz. Ama ben bulaşıklarla birlikte çalıştıracağım. İçerisine karbonat, sirke koyduğunuz zaman o kirece zaten iyi geliyor. Özellikle limon tuzunuz varsa kesinlikle bir avuç limon tuzu atın bulaşıklarla birlikte. O bulaşıkları o kadar metal olan, işte kaşıklarınız olsun, tencere atıyorsanız onlar olsun, o kadar güzel parlatıyor ki size anlatamam limon tuzunu. Şimdi bakacağım, ben varsa bir avuç da limon tuzu da atacağım. Öyle makinamı çalıştıracağım. Yarım saatte mutfağımı güzelce, buraları, şu kağıdı falan değiştirdim. Baharatlıklarımı sildim, yerleştirdim falan. Ocak derken mikrodalgamın içerisine ilaç sıkıp kapağını kapattım. O mikrodalganın içerisinde cam alıyor ya şurada. Onu da, o camı da makineye attım. Neyse, böyle günlük temizlik yapıyorum aslında. Burada ne yapıyorum biliyor musunuz? Geçen gün Devran işten gelirken bir torba limon almış. Bu limonları değerlendirmek amaçlı geçen gün internette gördüm. Yazın böyle güzel bir limonata tarifi yapmak için limonları, Diyarbakır limonatası diye geçiyormuş o, ve portakal da alacağım pazardan. Şu şekilde doğrayıp şöyle ince ince, ben o böyle doğramamıştı ama ben ince ince doğruyorum şöyle dilim dilim. Çünkü buzluğa atacağım bunları. Hani böyle porsiyonu olsun diye, çabuk erisin diye. Hani böyle kalın kalın erimez ya. Buzluktan çıkaracağım. Mesela 2 kişiyiz diyelim. Şu kadar koyacağım. Bir bu kadar da portakal koyacağım. Buzluktan çıkaracağım bunları. 2 dakika yumuşayınca bunlar, buzu hafif bir açılır gibi olunca, yani robot zorlanmasın diye robota atacağım. İçerisine çok az şeker ya da tatlandırıcı neyse. İşte nane, taze nane koyarım. 1 litre de su koyarım. 1 litre olur, limonatam olacak. Tabii onu blenderdan geçirdikten sonra süzeceğim. Ondan sonra mis gibi ev yapımı limonata olacak. Onun için limonlarımı şöyle 2'ye böldüm. Şöyle ortadan kabuğunu aldım. Çünkü kabuklarını da istiyorum ama full kabuklu olursa da ağır olur. O yüzden şöyle yarı kabuklu şekilde, şöyle bakın, ince dilimler halinde doğruyorum ki dediğim gibi daha rahat parçalansın, olsun diye. Şöyle bir tane göstereyim, hatta mesela şunu göstereyim. Şöyle kalın, kabukları çok kalın ama o kadar güzel ki size anlatamam. Mis gibi kokuyorlar. Yani kabukları öyle kart değil yani. Öyle söyleyeyim. Şöyle iki tarafının kabuğunu alıyorum. Şu kabukları atıyorum. Biraz limonatada da kabuk olsun istediğim için şöyle, bakın şu şekilde. Hani bir dilim hem kabuk, az bir kabuk gelecek, bir dilimde kabuksuz da olacak şekilde. Bunları böyle doğruyorum. Hep kışa hazırlık yapıyoruz. Yaza da böyle meyve hazırlıkları oluyor arkadaşlar. Ben mesela muzu buzluğa atıyorum. Smoothie yapıyorum. Bazıları sanıyor ki o muzu buzluktan çıkarıp tabii ki de yemiyorum. Yazın da muz var sonuçta, alınır. Ama smoothie'lerde filan, mesela çileğim var. Çilek de atacağım buzluğa. Böyle meyveleri de yazın atabilirsiniz. Bence muhteşem olur. Suyunuzun içerisine koyarsınız o buz halindeki meyveyi. Hem serinletir. Yani çok güzel şeyler, tarifler oluyor. Geçen gün annem ne yapmıştı mesela benim? Kabuklarını rendeleyip koymuştu.
dondurucunun buz koyma tabletleri var ya, buzluk. Şöyle küp küp. Oraya bunun kabuklarını rendelemiş, ince ince doldurmuş. Üzerine de suyunu sıkmış. Onu alıp böyle keklere falan atıyor. O şekilde de olur ama ben biliyorsunuz diyetteyim. Çok fazla kek tarzı şey yapmadığım için artık. Yapsam da ya misafir geliyor ya da bir yere giderken götürüyorum. Ama yapmayacağım. Çok kullanmayacağım için. Ben limonatayı çok seviyorum ve yazın gerçekten biz limonatayı seve seve tüketiriz ve bu çok pratik bir tarif oldu. Yani at blender'a, robota, mis gibi limonatan hazır. Şimdi kilitli torbalara yapsam daha iyi olur. İstediğim kadar alırım içerisinden. Şöyle bir tane daha alayım. 3 tane kilitli torba alayım. Buna bir de şey lazım tabi. Sade limonla değil, portakal da alıp buzluğa atacağım. Bu pazar alırım portakal. Şöyle 1 kilo, 1,5 kilo buzluğa atarım. Yazın mis gibi limonatamız için malzemelerim hazır olacak. Makinenin sesini duyuyorsunuz. Makineye karbonat dışında limon tuzu bakmıştım ya. Limon tuzu da vardı evde çok şükür. Yarım pakette limon tuzu koydum. Şu an pırıl pırıl olacak. Hem makinem temizlenecek hem de o işte dediğim gibi şeyin, mikrodalganın camı ve ocak tellerim falan hepsi pırıl pırıl çıkacaklar arkadaşlar. Limon tuzu çok iyi geliyor gerçekten. Şöyle limonlarımı 3 torbaya koydum. İstediğim kadar içerisinden alıp kullanacağım. Limonata malzemem de bu şekilde. Dediğim gibi pazar günü portakal alıp 3 poşet şeklinde de bir 10 tane alsam yeterli. Portakallarımı da hazırlayıp buzluğa atacağım. Saat 10.30'dan şu an saat 1'e 10 var arkadaşlar. Evimi tertemiz yaptım. Komple odaları temizledim. Yerleri süpürdüm. Sildim yerleri. Toz aldım. Şöyle bir ortalığı toparladım. Bulaşık ve çamaşır makineleri çalışıyor. Şimdi kendime hem ara öğün olarak hem de yorgunluk kahvesi olarak bir sade kahve yapıyorum. Yaptım hatta. Şöyle. Yanında da bu çiğ kuru yemişlerden biraz yiyeceğim. Çok da abartmamak gerekiyor tabii yerken. Ben zaten bunları koyuyorum. İnanın olduğu gibi geri geliyor. Öyle pek şey yapmıyorum. Şöyle birkaç tane yiyeceğimden alayım. Kaju zaten ben hiç sevmem. Hiç yani yemem, sevmem. Tamam, bu kadar yeterli. Kapatayım da bayatlamasın. Bayatlayınca yenmiyor yani. Evet, kahvemi de koydum. Şimdi bunlar benim ara öğünüm. Öğle yemeğini ben 3 gibi falan yiyorum. Çünkü akşam yemeğini 6 gibi, 6, 7 gibi, 7.30 gibi yiyorum. Çünkü yoksa gece çok acıkıyorum. Bu sefer olmuyor yani. O yüzden öğle yemeğinde görüşürüz. Böyle küçük bir tabak hazırladım. Burada biraz döner var. Şöyle çok az 2 kaşık kadar koydum. Brokoli var, havuç var haşlama. Üzerine tuz ve limon suyu sıktım ve birazcık da çok az da yoğurt koydum. Yanımda yine limon dilimli suyum var. Bu kadar.